Adiu los campardins! Ben, uèi, anam parlar d'Estacam. Coma avètz vist, soi pas totjorn atentiva a çò que fau. E m'arriba d'aver de bonhassas de sang, de vin, de tèrra, d'autras. E dins aqueste cas, lo lessiu natural basta pas per levar la bonha. Vos prepausi donc de fargar un destacant natural, jos forma de sabon o d'estic. Vos caldrà sonque tres ingredients: de tèrra de somièra, de sabon de Marselha e d'aiga. Lo sabon de Marselha, ara avèm la costuma de l'utilizar. Es un estar dels productes ecologics e naturals. Es lo rei per netejar e per desgraissar. Serà perfait se pensatz de lo prene. Fabricat en França, sens glicerina, sens conservator e sens colorant o perfum sintetic. La tèrra de somièra es una argèla qu'a un poder destacant fòrt, fòrt, fòrt. L'utilizam dempuèi lo sègle XIX per netejar l'ostal, los vestits, qu'avèm remarcat que pòt absorbir fins a 80% de son pes. Vos rendètz compte? Mèfi! Pensatz plan de la servar dins un endreit a l'abric de l'umiditat e del solelh. 60 gramas de sabon de Marselha, 40 gramas de tèrra de somièra, 45 millilitres d'aiga. Dins un recipient que se va al banh-maria, metre l'aiga e lo sabon. Saquejar de temps en temps fins a çò que lo sabon aja fondut. Deu faire una mena de pasta. Sortir del fiòc e apondre la tèrra de somièra. Mesclar e pastar se besonh per obténer una pasta lissa e omogenèa. Metre dins un mòtle e al frigo 30 minutas. Desmotlar sus un teissut absorbant, puèi daissar secar almens una setmana. Per l'utilizar, caldrà banhar leugièrament lo teissut o lo sabon, coma volètz, e fretar tot doçament la tasca. Daissatz pausar un vintenat de minutas, o mai se i a, bon, coma aquí, una bona bonha, e esperar. Ara qu'a plan pausat, lo cal lavar, siá en maquina, siá, coma ieu, a la man. Rinças, rinças. Perfait. Es bon, lo cal espandir. E vaquí, es plan secat! Avètz vist? Lo mai complicat, en fait, es d'esperar que lo vestit seca. Me vau anar poder beure mon cafè. Adiu los campardins!